«Шаг в бессмертие» фильм петкӧдлісны Усинскын. Владимир Носов подвиг йылысь тӧдмалісны унджык ныв-зон. «Миян геройяс» уджтас висьталӧ торъя военнӧй операцияын петкӧдчысьяс йылысь. Аддзысьлӧмъяс йылысь, мый колӧны и челядь, и верстьӧлы, висьталас Анастасия Михайлова. Я очень горда, что наши парни сейчас воюют за нас и борются за то, чтобы у нас было мирное небо над головой. Мы не должны забывать историю нашего Отечества и должны помнить и продолжать путь наших предков. Такие фильмы нужно показывать детям, потому что они показывают очень большой патриотизм. Фильм бӧрын том йӧз юксьӧны асланыс видзӧдласӧн. Уналӧн петіс синва. Чужан му дорйыны мунӧм землякъяс йылысь история вӧрзьӧдіс налысь ловъяс. Усинскын висьталісны Чилимдінысь Владимир Носов йылысь. Нам наши наставники, кураторы всегда... Миян кураторъяс, наставникъяс велӧдӧны радейтны чужан му. Ми тӧдам миянӧс дорйысьясӧс. Татшӧм фильмъяс колӧ петкӧдлыны, найӧ кыпӧдӧны духовнӧй да нравственнӧй культура. Ӧні Россияса геройяс, а коркӧ на кодь жӧ зонкаяс. Военнӧй делӧ йылысь Владимир Носов кутіс мӧвпавны школаын. Сэки урокъяс вылӧ волісны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранъяс. Уна во мысти ачыс Владимир лоис быдмысь войтырлы примерӧн. Залын патриотическӧй котыръясысь том йӧз. В первую очередь, кадетский класс даёт мне... Быд кадетскӧй класс кутас водзӧ восьлавны, сӧвмыны. Кадетскӧй классын велӧдӧны патриотизмӧ, уджавны ӧтвылысь, миян команднӧй удж. Лоӧны спортивнӧйӧн, вынаӧн. Кор велӧдчан кадетскӧй классын, гӧгӧрвоан, мыйла колӧ патриотизм, торйӧн нин ӧні, кор мунӧ спецоперация. Владимир Носов, Иван Поздеев, Александр Власенков да Олег Шипицын — Россияса геройяс. Анатолий Хлобыстов да Виталий Лифенко — Коми Республикаса геройяс. Налӧн нимъяс — чужан му радейтӧмлӧн да сылы служитӧмлӧн пас. Налы сувтӧдӧны памятникъяс, нимтӧны школаяс, патриотическӧй отрядъяс да весиг противодиверсионнӧй катер нимтісны. Миян землякъяслӧн делӧ водзӧ олӧ. Сосногорскын петкӧдлісны Анатолий Хлобыстов йылысь фильм. И залын унаӧн на пиысь, кодъясӧс сійӧ быдтіс, велӧдіс. 24 воӧн удитіс вӧчны унатор. Батьыскӧд ӧтлаын котыртіс Ухтаын военнӧй-патриотическӧй ворсӧмъяслы федерация. Это действительно был очень добрый, очень отзывчивый человек. Сійӧ збыль вӧлі шань да кывкутысь мортӧн. Быд здукӧ воліс отсӧг вылӧ. Кор видзӧдан сы вылӧ, мӧвпалан и мукӧд зонъяс йылысь, кодъяс ӧні сэнӧсь. Мый тӧдчана, видзӧдысьяс пиын СВО-са участникъяс. Быдӧн вермис тӧдмавны налӧн передӧвӧй вылын олӧм йылысь. Миян зонъясӧс зал вочааліс сувтлӧмӧн. Интаын боечьяс тӧдчӧдісны, мый кылӧны землякъяслысь отсӧг 1000 километр сайсянь. Моя специальная военная операция началась с прошлого года осенью. На данный момент я после ранения в отпуске и скоро поеду туда. Ребята молодые, я вам желаю любить Родину. Время тяжёлых пришло. Я сам добровольцем пошёл. Мне 60 лет, я там исполнился. Кулӧмдін районын Александр земляксӧ школьникъяс колльӧдӧны гораа клопайтӧмӧн. Сетӧны туйӧ письмӧяс. Боеч найӧс лыддяс фронт вылын. Челядьӧн гижӧм письмӧяс передӧвӧй вылын сетӧны вынъяс миян боечьяслы. Зажгите свечи, и пусть молчат колокола. Зажгите свечи, остановите ход часов. Зажгите свечи. Тылын налы зільӧны мый вынсьыс отсавны. Вуктылын кино петкӧдлӧм бӧрын Ольга Бажукова висьталіс, мый нывъяскӧд котыртісны вурсян штаб. Локтісны найӧ, коді кужӧ вурсьыны и коді оз куж. Вермисны лӧсьӧдны удж, вурӧны унатор, партия бӧрся партия. Передӧвӧй вылӧ миян боечьяслы нуӧны аптечкаяс, шоныд кӧлуй, кыӧм-вурӧмторъяс. Всегда благословляю свои вещи, когда я их выполню. Век бурсиа ассьым вӧчасторъяс. Либӧ тайӧ вышивка, либӧ кызь аптечка. Найӧс вӧчан, вуран, пуктан кияс, бурсиан. И водзӧ. Ме век окотапырысь тайӧс вӧча, колӧ отсавны, мыйӧн вермам. Спецоперация ӧтувтіс ставнысӧ. Тайӧ тыдовтчис Печораын миян геройяс уджтас волігӧн. Тані карса олысьяс лӧсьӧдісны гуманитарнӧй отсӧг чукӧртанін. Боечьяслы мӧдӧдӧны нима посылкаяс: окопнӧй сисьяс, кос армейскӧй душ, фруктъяс да весиг сойкытшъяс. Маскировочные сети мы плетём разных размеров. Маскируйтан тывъяс кыам. Миянлысь уджсӧ ошкӧны передӧвӧй вылын. Быд тывйӧ пуктам 90-ӧд псалом. Вӧчӧм татшӧм жетонъяс, ӧшлам быд сеткаӧ. И, дерт, Чебурашка — спецоперациялӧн пас. «Миян геройяс» проект кытшовтіс нин пӧшти ставнас республикасӧ. Сідзкӧ, фильмсӧ видзӧдіс нин некымын сюрс морт. Но тайӧ абу медшӧрыс. Лыдпасъяс отсалӧны гӧгӧрвоны уджтаслысь ыдждасӧ. А вежӧртас петкӧдчӧ ичӧтторъясын. Быд аддзысьлігӧн найӧ аслыссикасӧсь. Шуам, ӧтчыд матыстчис школьник, сылӧн дядьыс усис спецоперация вылын и аттьӧаліс, мый верстьӧяс оз вунӧдны асланыс геройяс йылысь. Анастасия Михайлова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.